الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца жакъа бицизе ккол бугелдасан ккола, нилъеца жинда жаниб гӀумру гьабулеб общество кин нилъеца гӀуцӀизе кколеб абун. НилъечӀого рукӀине цого-цо жуялда тӀад хьвадулеллъун церей гьечӀого ва цого-цо проблемабазул нилъеца бицулеллъун гьеб нилъеца битӀизаби гьечӀого. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб рехсулелдасан ккола: «كلكم راع», киналниги нужерила гьел ругила, ай бутӀрул, «وكلكم مسؤول عن رعيته», гьел киналго ругила жинда гъоркь бугеб рагӀияталдасан цӀехолел абунги, ай гӀадамаздасан. Ва нилъеда лъазе кколеб, рукъу эмен гьев кколевлъи бетӀер, русулъ дибир, бугавул гьев кколевлъи бетӀер, районалда райони имам ва гьединго глава гьел кколеллъи бутӀрул ва Дагъистаналъул уровеналда гьел кколеллъи бутӀрул, ва жал-жалазда тӀад ответственность, масъулият букӀи, жиги-жуги жив-жив чи жиндир къаркъалаялда тӀад гьев вукӀи бетӀер, Аллагьас къиямасеб къуялъ жиндасан цӀехезе бугеб, жиндие кьурал нигӀматаздасан кире жинцел хвезарурал абун. Велъ нилъеда лъазе ккола, общество гӀуцӀизе кканани рес гьечӀеблъи нилъеца бачӀулеб гӀелалъе тарбия кьечӀого. Ва бачӀулеб гӀелалъе тарбия кьезе кканани рес гьечӀо, тӀуцебе инсуца жинца хъизан гьабулаго иман бугей, Аллагьасукьа хӀинкъарай эбел йикӀинисей жиндир лъималазе жинца ялагьичӀого хъизанлъун. Ва гьебмахалцинги гъоб наслу жиб эбел-эмен иманалда данделъарал, Аллагьасукьа хӀинкъарал, гьездасан жиб лъугьараб жиб букӀи общество жиндалъун гӀуцӀулеб къвакӀараб щулияб гамачӀлъун. Амма гьеб наслу гьединаб гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола, бих-биххун улеб ракьуца цониги чияс мина гӀуцӀуларевлъи. Ва общество гӀуцӀизе кканани, гъодинанго нилъеца гӀадамалги гьаризе бегьуларелъи, дагьабгӀаги захӀмалъи-къварилъидан чӀванани, жодоца къурехулелъун ва Аллагьасукьа хӀинкъуларелъун. Ва эбел-инсул роль, масъулият, ответственность гьеб ккола рукъуб кутакалдасан кӀудияблъун, ва жодода бараб амру-иш гӀемерабги букӀулаще гӀемерисеб наслу жодода аскӀор рукъуб букӀулеб букӀиналъ. Хадубехун тарбия гьеб наслуялъе щвезе кканани ва общество нилъеца гӀуцӀизе кканани рес гьечӀо школа ва гьединанго мадраса кӀиябго рекъун жодоца хӀалтӀи гьабичӀого. Ва школаялъул ответственность, масъулият гьеб цӀикӀкӀараб букӀиги мадрасаялдасаги щейин абунани, нилъ рукӀи халабун гъуркьараб низамалъ школабахъ гӀезарурал, мадрасабахъ гӀезарурал гьечӀеллъун. Велъ гӀемерисел нилъер 90 процент школабахъе хьвадулеб букӀи халабун нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъул 10 процент гурунани русулъ мадрасаялде 15-20 гуруни бачӀулареб заманаялъ. Ва хӀукуматияб рахъалъги школаялъе чӀахӀи-чӀахӀиял бюджетал рукӀи халабун, уборщицаялдаса байбихьун тӀад ругезе щвезегӀан Ва нилъеда бихьула мадрасаялъе гьединал бюджеталги гьечӀеллъи, гьас дос кьураб цо лъикӀлъи абун кьураб жо гуруго, ва дагьаб заманги мадрасаялда гьез балеблъи, школалдасаги, школалда цӀикӀкӀун балеблъи. Ва гьелъ обществоялда жаниб букьараб, цинги мекъияб рахъ лъугьанани, нилъеда лъазе ккола гӀемер бюджетги бугеб, гӀемер заманги жинда аскӀоб балеб школаялъ цӀикӀкӀун ответственность, масъулият тӀаде бусулеблъи. Ва гьездасаги цӀикӀкӀун эбел-инсуца тӀаде бусулеблъи ва лъабабилеб очередалда бачӀулеблъи машгид ва гьединанго мадраса жакъа нилъ ругеб ахӀвал-хӀал халабун. Ва хадубехун нилъ рилълъараб заманаялъ обществоялде жанире, обществоялдаги бараб гӀемераб амру-иш букӀула. Общество бугунани, жодода сверухъ лъугьулеб жуялъул ургъел гьечӀеб, кӀвар гьечӀеб, миллат гьечӀеб, цинги байбихьула Аллагьас гъоб общество гьуркьу-гьуркьуб фитнабазукье ккезабизе, байбихьула гъоб общество балагьазукье ккезабизе, байбихьула гъоб общество дагӀба-рагӀиялде, къецалде ккезабизе, жакъасеб къуялъ нилъеда гьеб бихьулеб бугеб киниги. Сунца рачарал чанги обществоби цоцадехун вацлъиялда рукӀарал фитна-кьалалде, нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе букӀине кколеб тарбия кьунгутӀиялъ ва обществоялъ гӀун бачӀулеб гӀелалдасан, гьезул мекъияб рахъалдасан бер къанщиялъ ва жалги лъугьана рекӀеде ккара-ккарас рекӀеде ккара-ккараб гьабизе ва нилъедаги кӀучун Аллагьас Къуръаналда хъвалеб бугеб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة, нуж рукӀанила лъикӀаб уммалъун цогидал умматаздасаги Аллагь жал тӀукӀ гьарурал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жодохъе витӀиялдалъун, кинаниги анбиял-русулазул хирияв ва жиндихъе рещтӀараб тӀехьги Аллагьас жиб рещтӀун букӀиналъ, кинаниги церехун рещтӀанщинал анбиял-русулазухъе рещтӀанщинаб жаниб ккураблъун, أخرجت للناس, нужила гьеб уммат букӀанила лъикӀаб Аллагьас гӀадамазе рахъизарурал, кинал гьел абун баян гьабулеб бу, تأمرون بالمعروف, лъикӀалдалъун амру гьабулел, وتنهون عن المنكر, квешалдасан нагьюги гьабулеб. Нужеца халабе, жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ нилъеца гьеб гьабулищ, нилъеда кӀулеб бакӀалъулъ гӀаги? ХӀакъикъаталда нилъеца гьеб гьабуларо. Ниж гӀемерал санал рарал гьечӀониги, нижеда лъала лъобасрияб русулъги гьаб гӀудуре нилъ рещтӀидал, гьаб цӀияб русулъги лъугьараб кӀиго батӀалъи. Цебехун гьасул досул вас батӀалъи гьечӀого, лъикӀалдалъун амруги гьабулан, квешалдалъун нагьюги гьабулан. Жиги-жуги тамихӀ гьабизе ккани, тамихӀги гьабулан кӀудияс гьитӀинасе. КӀудиясул гьитӀинасда гурхӀелги букӀана, гьитӀинасул кӀудесул адаб гьабиги букӀана, нилъеда Аллагьасул калам битӀун бичӀчӀараб заманалъ. Гьанже нилъеца гьелдаса мугъ бараб заманалъ, гьитӀинав лъугьана кӀудесул бадиве каржен гӀадин, жив цинги батӀа-батӀиял жал хӀалевлъун, ва кӀудиявги лъугьана гьитӀинасдасаги гьитӀинавлъун, ва нилъги лъугьана хӀакъикъаталда нилъер умумузул адаб-хатиралдаса рахъараллъун, ва Аллагьасул калам ва гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалде гӀин бай нилъеца тараллъун. Гьелъ исламияб тарбия хӀакъикъаталда гьеб ккола обществоялъе цӀунилъун, кагӀан нилъ гьелдехун мекъса балагьаниги. Нилъ гьелдехун мекъса ще балагьулел ругел абунани, щегурелъидал исламиял гӀуцӀабазда жаниб мадраса букӀа, машгит букӀа, чӀехӀе-чӀехӀиял бюджетал гьечӀолъиялъ. БукӀараб анани гьаб машгиталъул кӀудияб бюджет ва чанго чиясе цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал кьулел харжал, уборщицаялдасан тӀад ругезе жиб-жиб персоналазе 20000, 30000, нилъеда бихьизе букӀана гьаб машгиталда сверухъ кутакалдасан кӀудияб чӀаголъи. Нилъ ругьунлъун вуго гӀарцуца хӀалтӀи гьабизе. Цебе араб низамалъ нилъеда жаниб лъураб гьеб букӀи гӀарац, ва нилъеца жинде гӀибадат лагълъи гьабизе жодоца гьеб цинги цебе лъураб букӀиги. Амма нилъеда лъазе ккола, кагӀан нахъе ккараб бугониги ва кагӀан загӀиплъиялда бугеб бугониги, исламияб диналъул цинги ха тӀадегӀанлъи кӀудулъи букӀулевлъи. Исламияб дин гӀудубегӀанлъуларо, нилъ гӀудурегӀанлъула нилъеца гъоб ккунгутӀиялдалъун. Исламияб дин нилъеца цӀунизе кколаро, диналъ нилъ цӀунула. Гьелъ гъоб исламияб дин нилъеца кагӀан дагьабгӀаги ккураб заманаялъ нилъеда бихьула гьелъ обществоялда гьабулеб роль. Нужеца хал гьабе, гьаб русулъ жаниб букьараб авал машгиталда вугев имам вугониги, будун вугониги, нужеда гьев будун яги дибир анаша бухӀулевин абун рагӀанищ? Яги букьараб гьаб русдал авал машгит бугониги, мадраса бугониги, букьарав мутагӀалимас гӀаракъи гьекъани нужеда рагӀанищ? Яги букьарав мутагӀалимас анаша бухӀани нужеда рагӀанищ? ГьитӀинлъиялъул гьитӀинлъи гьезулъ камун букӀинаро. СагӀдуддин Тафтазанияс абухъе, жинца СагӀду абураб тӀехь хъварав, 12 сон барав чи, мугӀалимасул кӀигъажалда тӀадеги вахун, хӀанчӀазул рукъу балагьулев вугоанилаго. ТӀаде вачӀарас абунила гьасул жинда гӀелму малъулесул тулеб адаб бихьуларищин абун. Гъос жаваб гьабунила, лъимер-лъимер ругин, дур ишкал батани суал цӀехейин абун. Нилъеда лъазе ккола лъималаз лъималлъи тулареблъи, амма нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда исламияб диналъ гъол цӀунулеллъи къварагӀел гьечӀеб жо жодоца гьабиялдасан ва хӀалтӀизабиялдасан. Цониги русулъ, я гьаб КӀикӀуни русулъ, нилъер русдаца веццулев, лъикӀав абулев, тарихалъ вахъарав чи нужеда гӀаракъи гьекъулев вукӀанин рагӀанищ? Суал буго гьаб русдае, гӀадамасда гьеб рагӀичӀо. Яги анаша бухӀулев вукӀанин рагӀанищ, гӀадамасда гьеб рагӀичӀо. Сунцаго гъолде вачарав Аллагьасул диналъ хӀакъикъаталда ахир заманаялъ бугеб, цинги нилъ жинде руссулеб дагьаб бугониги гьеб диналде русси. Киндай букӀинаро нилъеца гъоб исламияб дин камилаб куцалъ ккунани, нилъеца гьеб исламияб диналъ малъарабги гьабунани. Гьанже нуж балагье, общество Аллагьасул диналдаса буссараб мехалъ щиб хӀасуллъулеб? ХӀасуллъула батӀа-батӀиял вирусал, батӀа-батӀиял балагьал, тӀуцебесеб диналдалъун торговля. Нилъеда бихьула жакъа дуниялалъул рукъуб, гӀарабал рукӀа, гӀажамал рукӀа, кисанго Аллагьу акбар ахӀулев гурев чи вихьуларевлъи. Амма нилъеда лъала гьел киназего гьеб Аллагьу акбар хиралъун ахӀулев гьечӀеблъи. ЦебегӀанго санабаз бицула цо русулъ, цо гӀолохъаби данделъараб бакӀалда кӀалъалел рукӀанила нилъее поддержкаялъе 50 азарго доллар бачӀулеб бугин абун. АскӀов вукӀарав цо гьекъа мехтулес абунила, цо 150 тысяч жиндихъ бугеани, жинца буддизмаги бусизабилани нужедайин абун. Гьеб ккола диналдалъун бизнес гьаби. Дин къварагӀарав чи жив вукӀине ккола Аллагьасул рухъ хириявлъун. Дин къварагӀарав чи жив вукӀине ккола гьеб рукъалда жаниб гӀибадат гьабулеб куц жинда малъулеб машгит, мадраса хириявлъун. Дин къварагӀарав чи жив вукӀине ккола Аллагьасул дин, гӀелму хириявлъун. Цинги лъала гъосда кин жив жиндир Халикъ БетӀергьанасе вуссилев ва кин жинца битӀараб гӀибадат гьабилев абунги. ГьечӀунани, нилъеца диналдаса мугъ банани, нилъ лъугьула нилъеца нилъер ватӀан бичулеллъун, чан ругел жакъа ватӀанал ричулел, хисулел. Ва нилъ лъугьула нилъеца нилъер халкъ бича хисулеллъун, ва чан ругел эмен, вац, вас, яц ричулел гӀадамал. Гьелъ абураб ккола Ибну Рушдица: «Ат-тижарату бил адьян», диназдалъун бугеб бизнесила, «гьия ат-тижарату раиджа фил мужтамагӀат», гьеб бугила обществобазда бугеб лъикӀ гӀарац щулеб жо, «аллати янташиру фигьал жагьл», жиндилъ обществоялъул жагьиллъи тӀибитӀараб. Жагьиллъи тӀибитӀараб маха гьав лъугьана муташайихлъи хӀазе, гъолда нахъасан жиндида лъикӀаб гӀарац щулеб бихьун, гьав цуяв лъугьана цинги балъголъи лъалев гьавизе, дов цуяв лъугьана мухӀаддис гьавизе, гьав цуяв лъугьана муфассир гьавизе, гъов цуяв лъугьана хӀужжатул ислам гьавизе, хӀакъикъаталда жинца мадрасаялда жаниб бараб цо лъагӀел гӀадги гьезиеги гьечӀого. Нужеца хал гьабе, школалда цо соналъги цӀаличӀого цояв лъугьулев академик гьавизе, цояв лъугьулев вуго кандидат гьавизе, цояв лъугьулев вуго цоги батӀаяб гьабизе, нуж гьев чиясда тӀад релъанхъулищ, релъанхъуларищ? ХӀакъикъаталда гӀакълу лъай бугел гӀадамалги релъанхъула, жакъа нилъеда гьоркьоб унеб бугеб жо бихьидал. Сунца нилъ гъолде рачарал? Нилъ гъолде рачана хӀакъикъаталда нилъеца Аллагьасул диналдаса цогидаб тӀокӀ хира гьабураб заманалъ. Чан вугев чи жинца сардал ручӀулев дуниялалъул кӀудулъиялъе гӀоло, цӀаруе гӀоло, гъурщие гӀоло, веце цогидалъе гӀоло, ва чан вугев чи жинца азарго батӀа-батӀияб жо хӀалев, амма хӀакъикъаталда исламияб диналъе гӀоло баччулеб захӀмалъи щиб бугеб, нилъеда гьеб бихьуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ дуниялалъул рукъу ругел фитнаби гьел рукӀи жагьиллъиялда тӀад рарал. Иракъалда бугеб букӀа гьеб, Сириялда бугеб букӀа гьеб, Саудиялда бугеб букӀа гьеб, Дагъистаналда бугеб букӀа гьеб, хӀакъикъаталда Аллагьас нижеда гьел рихьизаригун цадахъ кинабго ккола жагьиллъиялда тӀад бараб. Аллагьу акбарас щиб нилъее кьелеб ахӀулеб чӀубугояб ракӀалдасан бахъулеб? Байрахъазда хъварав ла илагьа иллаллагьалъ щиб нилъее кьелеб чӀуругоясел машгиталги тун ва Аллагьасде руссиги нилъер гьечӀого, бадисан чвахулеб магӀил тӀириги гьечӀого, гьел лозунгаз нижее щиб кьелеб, я нужее щиб кьелеб? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъее къварагӀана нилъ цӀунулеллъун рукӀине, нилъ рукӀине кке Аллагьасул диналде руссулеллъун гӀамал гьабун нилъеца. Гьединанго гьеб Аллагьасул дин нилъеца ккун целлъун нилъ жинде руссулеб. Амма бугеб унти ккола, бусурбабазе гьелъул гьечӀеб къимматги, амма къватӀисан исламалде рачӀулезе бугеб къимматги. Лъида ккелебан Англиялъул вукӀарав премьер-министр Тони Блеер хъизамалъул яцалъ исламги бусун гьал рагӀаби абилин. Тони Блер щив кколев? Гьев ккола Иракъалда рагъ гьабиялъеги квер бакъарав, цогидал бусурбаби чункиялъеги квер бакъарав, амма жиндир хъизамалъул яцалъ абулеб рагӀи ккола: «Ал-исламу, исламалъ, анкъазатни минал хамр», гӀаракъиялдасан жий хвасар гьаюнила. ГӀаракъиялдасан. «Ва явми», жиндир къуги, «ябдау биссалатил фажр», рогьалил какидалъун байбихьулила. Кинаб берцинаб гӀумру кколеб? Амма нилъер бусурбабазул наслабазда гьеб лъалеб анани. Жакъасеб къуя чан ругел бусурбабазул наслаби беркӀал чуризе лъаларел? ГӀайиб гьечӀищ умумул, анкьумумул бусурбаби рукӀарал наслаби гьедигӀан миллат гьечӀого рукӀи? Гьеб жо ккола ругьубнич. Цинги телевизоралдасан балагьун гӀудана: «Вай Аллагь, Палестиналда бугеб ахӀвал-хӀал! Вай Аллагь, Иракъалда бугеб ахӀвал-хӀал!» РачӀа цо нилъехъуги балагьилин: «Вай Аллагь, нижер бугеб ахӀвал-хӀалин», – абун. Рамазан муз лъугӀила, чӀуругулъила масжидал. Рамазан муз лъугӀила, чӀуругулъила мадрасаби. Рамазан муз лъугӀила, къуллъикӀ дуе исламияб дин, ниж тӀасияб суналъ рачӀила доцуял килисаял гӀадинан, лъагӀалида жани цо нуха крестит гьаризе. Гьединан ккураб исламияб диналъ нилъеда тӀад бугеб магӀнавияб хъирис нахъе инабилищ? Кидавцин гьабуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца рекъун амру-иш нухда бачичӀунани, цугу-цугу рицулел жалаз нилъ хвасарлъуларелъи. Гьелъ абулеб ккола, обществоялъул роль кӀудияб букӀиялъул хӀакъалъулъ умматалъе гӀакъуба-гӀазаб бугила гӀакъилугьа абкаму, гӀакъилав чи вуго мацӀ лъаларев, кӀал ккун чӀарав, щибго абуларев. Ва къавиюгьа агӀма, къуват бугев, бецавлъун хӀалев вугев, бихьуларевлъун, цебе жинда чанги тӀасайинабизе кӀулеб жуги букӀун. Ва мухӀталугьа, гьелъул сихӀилав убурав, сарсарун, балтунги вугев. Жакъасеб къуялъ нилъелъе сифатал гьечӀого иш ругел. Гьелъ нилъ мустахӀикълъулел руго балагьазукье. КъварагӀанани нилъе балагьазукье ручӀизе, нилъ рукӀине ккола нилъ Аллагьасул диналде руссулеллъун. Аллагьасул диналде руссизабиги букӀуларо цуяс бетӀергьан кӀезабун, цуяс хӀетӀе гьанкӀезабун, цуяс килищ гьанкӀезабун, цуяс гъеж гьанкӀезабун, Аллагьасде русси букӀула чин тӀуцебесеб эргаялда радакьеги вахъун гӀадан чи гьечӀеб бакӀалда, жив жиндир Халикъ БетӀергьанасда цеве, Аллагьасда цеве жив гӀудараб заманиялъ. Гьебила исламияб дин ва гьеб буго нилъедасан тӀалаб гьабулебги. Цинги хадув вачӀагъу обществоялъе. Цинги хадув гъос бихьизабе жиндир берцинал тӀабигӀатал, гьаб хӀарамалда кӀал бана, дуба зулму гьабуна, гьанив гьаб цуяб гьабуна, доба гъоб цуяб гьабуна, цинги гъоб кинабниги агӀа бахчизе цо исламияб маскировкаги гьабуна. Машааллагь, гьединал балагьазе нилъ жакъасеб къуялъ общий куцалъ уммат миллиардалдаса ун вугел гьаб балагьалде ккун вугел. Гьеб кинабго тӀаса ула нилъеца дин лъан гьабураб заманиялъ. Лъазе кканани цӀалдезе ккула. Лъазе кканани тӀалаб гьабизе ккула. Валлагьи, гьедун абуниги, бакъани гӀужалъ гьаниб машгиталда гӀисинал лъимал ихьидал мадрасаялде хьвадулел, гӀажаибго нижее руххел бачӀула дирго гъол лъимал ругел киниги. Ягъари нуж нужер лъималаздаса руххизе ккеларищ? Уйищха цинги гьадагӀан кӀудияб русулъ гьагъаб къадар гурони лъималазул гьечӀеб. Риидалда гъоз гьабулеб жуги гьечӀоха кутакалда кӀудияб. Щеха нилъеца нилъер наслуялъул миллат гьабулареб? Нилъее гъозул миллат гьечӀо, нужеда квеш бихьуге, букӀараб анани, гъол лъималазул балагьиги, гъол лъималазул миллатги батӀияб букӀинан. Хирсица хъвараб чахъдал цӀехула вехьасда, амма жиндир наслуялъул цӀехуларо, я учителасда цӀехуларо, я мадрасаялда вугев мугӀалимасда цӀехуларо, цинги нилъее къварагӀун вуго магъилъ, цинги хурзалги кунчӀого рукӀине, русулъ цинги проблемабиги тӀагӀизе, нилъги рукӀине цинги лъикӀал гӀадамаллъун нилъер умумулги реццун, вай Аллагь, нижер умумул. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, умумузул мангьаж нух нилъеца кквезе ва нилъги рукӀине нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабулеллъун, нилъги гьечӀого рукӀине азарго батӀияб унтуца усарав, унтарав чиясда релълъун, хъацӀун дарабиги гъоб унти тӀасайинабулев жинца гӀодов балев. Гьеб буго дие нужее абизе бокьараб жо, нужеца нужер наслуялда тӀаде кӀвар кье, къиямасеб къоялъ гьез нужер бух кквезе буго. Валлагьи, нуж гьез риччаларо. Дуниялалъул рукъур гьез эмен-эбел нужеда абуниги, къиямасеб къоялъ гьез нуж ккула. Гьеб къуги ккула рус хъизан лъималаздаса лъутулеб къу, жакъасеб къуялъ нилъ рукӀин, нилъеца гьеб къуялъе цӀодорлъи абулеллъун, цебе араб низамалъ нилъехъа ккараб мунагь-хатӀа бугониги, жакъасеб къуялъ нилъее кьурал ресаздаса нилъеца пайда бусулеллъун, нилъеца нилъер вагӀза гьанив тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.